Nah, masalah menjelaskan masalah akar kita, masalah permasalahan pokok kita nyoe masalah qul huwallahu ahad. Nyoe meunyoe lôn kalon, Al-Jili pun di sinoe hana geuartikan katakan olehmu, hai Muhammad, dianya Muhammad itu Allah, hana geupeugah lé Al-Jili. Na kitab Al-Jili sibalon. Kali lôn kopi keunoe. Nyoe masalah jih sebenarnya masalah istilah-istilah. Jadi nyoe ureuëng-ureuëng beuet mantong treuk keuputusan bagi ureuëng nyang hana beuet tacok cit. Kheun Al-Jili, takheun phon, huruf nyang keulimong ha. Nyan adalah huwa. Huwa nyan ha mengisyarahkan kepada hakikat mengenal Allah na bak diri manusia. Nyang ka lôn jelaskan lagée bunoe arti. Hakikat, mengenal hakikat Allah na bak diri manusia. Nyan meunyoe tabaca Al-Jili Teungku, meunyoe dibaca lé ureuëng laén, geupeu arti treuk, dianya hakikat Allah itu diri manusia, bahkan ilôn mengenal. Mengenal hakikat Allah na bak droe manusia. Dan dikenal Allah oleh manusia. Sabab pakon? Sabab lé Allah geukheun, "Qul ya Muhammad." Geukheun lé gata, hai Muhammad, huwa, dianya Muhammad, itulah manusia. Jadi huwa keu mubtada, khabar jih al-insan. Kini kalian ibarat Al-Jili, dianya Muhammad, itulah manusia. Meukeusud jih pakon? Kan Muhammad mantong nyang jadi mukhatab, nyang jadi ureuëng geuyue lé Allah untuk baca nyan, kon khusus Muhammad mantong, seluruh manusia. Nyang meukeusud jih sehingga kheun huwa ail insan kheun Al-Jili. Dianya manusia, dianya Muhammad itu maksud insan. Oh, nyang geujeulaih kau keu keudroe keu. Nyoe geujeulaih lé Al-Jili lom. Huwa nyan woe keupada fa'il, yaitu anta. Dianya gata, hai Muhammad. Wa illa meunyoe kon tapuwoe keunan, hana laén nyang geuseubot. Jadi, hana tapuwoe dhamir keupada atra nyang hana geuseubot. Meusti bak atra bak anta. Nyan meunurot Al-Jili, hana geupeunafi. Gobnyan na dhamir al-sya'an treuk, nyan hana geupeunafi. Pokok jih hana geuseubot, peue tapuwoe dhamir. Bak peurtanyaan gob, hana jipuwoe. Nyan meunurot Al-Jili. Jadi, hana geuseubot anta, jiwoe bak anta. Geupeudong mukhatab bak teumpat nyang gaéb. Anta bunoe keumbali geuboh keu huwa. Anta dhamir mukhatab bak ureuëng beuet nyang lôn peugah, yaitu ureuëng nyang keudua, meunyoe lam bahasa geutanyoe. Ureuëng nyang pertama ureuëng bicara, ureuëng keudua ureuëng deungoe. Orang yang ketiga adalah ureuëng nyang dibicarakan ataupun maf'ul. Ha. Jadi, nyang mukhatab droe Allah, mukhatab jih anta, yaitu Muhammad, tapi watée geupeukeusut deungon Muhammad itu, geupeuteupeudoe kata-kata anta itu deungon kata-kata huwa nyang keumudian geuikhbar deungon insan. Keupeue peureulée? Supaya bék khusus khitab nyoe keupada si mukhatab mantong, si mukhatab nyang hadir. Ma mukhatab nyang hadir Muhammad. Gata hai Muhammad, nyang mukhatab hadir. Tapi khitab nyoe, yaitu keuwajiban nyoe, jikheun lé seuluruh ureuëng-ureuëng nyang na lagée bak gata, yaitu insan, insan kamil. Boh insan kamil, boh kon insan kamil, pokok jih insan. Nyang wajéb ikheun mandum. Jadi, meukeusud kheun lé gata hai Muhammad, gata nyoe kon gata mantong, teutapi seuluruh manusia peue ikheun? Allahu ahadun. Allahu ahadun jadi makiah kawul. Jadi makul bagi kul. Jadi, nyan nyang dibicarakan. Nyan nyang ketiga. Jadi, nyang pertama Allah, nyang kedua Muhammad, yaitu ureuëng nyang peurintah Allah, ureuëng nyang dipeurintah Muhammad. Nyang maksud Muhammad itu adalah seluruh manusia, bukan Muhammad mantong. Jadi, meunyoe tapeugah huwa nyoe iwoe bak Allah, tapeukhabar Allah deungon ahad, nyoe hana faedah geupeugah lé Al-Jili geumeukeusut untuk peutakmim mukhatab. Sabab huwa nyan ka keu lé mukhatab, ka jeuet keu mukhatab beh, ka jeuet keu makiah kawul qaul. Katakan olehmu, hai Muhammad, peue takheun dianya Muhammad, ka gata makiah kawul. Berarti dianya Muhammad nyan ka keu lé mukhatab. Ka nyan dah kitab. Tetapi meunyoe ta-i'rab Allahu ahadun keu makiah kawul qaulu, nyan menandakan Muhammad itu masih dalam posisi mukhatab. Jadi katakan olehmu, wahai Muhammad, nyang meukeusut deungon gata Muhammad nyoe seluruh manusia, kon gata mantong. Jadi wajéb kheun Allahu ahadun, beuna Allah tasu kepada seluruh manusia. Nyan meunurot pemahaman lôn watée teukalon tafsir Al-Jili. Jadi, Al-Jili hana geucok dalam tafsir nyoe kepada menyatakan Muhammad itu hakikatnya Allah. Kon ayat nyang menyatakan syariat nyoe syariat Allah dari nyang geusampai lé Muhammad, kon. Ayat nyoe nyang peureulée untuk mengesakan Allah, ka sesuai lagée nama. Lagée ahli abon bunoe. Jadi maka, tacok kesimpulan sigoe treuk. Tacok kesimpulan sigoe treuk, nyang bahwa Al-Jili dalam mentafsirkan Qul huwallahu ahad, huwa nyan neuwoe kepada Muhammad, hana keluar daripada konteks mufasir-mufasir nyang laén. Tetap Allahu Ahad sebagai mahkiyah kaul ataupun nyang geuyue kheun bak geutanyoe. Yang menjadi mukhatab Muhammad dan seluruh manusia. Walau takembalikan kepada dhamir huwa bak al-wasya'an, tadhamir huwa bak madrub, bak mas'ul an, nyoe nyang namun meukeusud deungon Muhammad inoe beserta umat gata cit. Walaupun hana geutafsir lé mufasir nyang lagée nyan, tapi meukeusud kheun gata Muhammad dan tayue kheun bak umat, sabab Muhammad nyoe kon keudroe geupeurintah Rasul. Meunyoe Rasul keudroe geuh beserta umat, watée geuyue kepada Rasul mesti geuyue kepada umat. Jadi saban arti daripada tafsir Al-Jili dengan mufasir-mufasir laén. Cuma le asoe-asoe kitab Al-Jili lagée lôn peugah bunoe, hakikat Allah dia nyain manusia geukheun. Nyoe adalah syatahati sufiyah, istilah ulama sufi yang tidak dimengerti oleh orang lain, geukheun syatahat. Syatahat artinya istilah ulama sufi yang tidak mengerti oleh ureuëng awam. Jikanya na konteks droe watée geubicarakan. Jadi, meunyoe apabila neudeungoe ureuëng seumeubeuet ataupun ureuëng nyang peugah-peugah rukon nyan teubiet aju nyang ka tadroe nyoe. Saban lagée nyang meukat Figara, apa raga apa Figara na. Pel ubat keu aneuk manyak. Nyan aneuk miet bék abloe pel nyan. Viagra. Hai jih na troh nafsu lom gu. Peue nan yom na pel banyak peugah jameun. Nyang meukat keu aneuk miet. Jadi miet peubloe nyang tanyoe nyang ka tanyoe keu ubat tanyoe uek nyan. Ha? Tajak ajoh laén keurot, bah keunan tapi-tapi droe geudeungoe. Nyan syatahati sufiyah. Peugah keudroe Tuhan na bajée jubah, peugah keudroe Tuhan lam ie babah. Wa ma fil bisaq illallah, tidak ada dalam ie ludah kecuali Allah. Apa itu kecuali Allah? Kecuali makrifatullah. Hana manfaat nyang rayeuk watée geupeujeuet ie babah kecuali manfaat Allah. Ie babah marayeuk ti teumanfaat jih lantaran pakon? Deuh tangut makanan ngon teuglang ngon mata teuh. Meunyoe hana ie babah. Aci meunyoe ie babah. Dan ie babah geuproduksi lé Allah watée peureulée. Meunyoe geuproduksi sabe-sabe ie babah, geumeurah-rah tanyoe sabe ie babah tajak meurah ie babah teuh. Nyoe adalah kekuasaan Allah. Deuh kekuasaan Allah nyang bak ie babah manfaat deuh pun. Jadi, watée tateupeue nyang bahwa bak ie babah nyoe rayeuk that kekuasaan Allah, tatudit kekuasaan Allah, tatudit keuleumahan droe, sinan meutamah iman geutanyoe keu Allah. Nyang keuh hana nyang leubeh rayeuk manfaat watée kheun bak ie babah kecuali untuk taturi Allah. Wa ma fil bisaq illallah. Taboh arti tanyoe berarti ie babah Allah kumeun tapeugah. Lah ie babah kan kumeun dum. Hana lah ie babah kecuali Allah. Berarti Allah kumeun. Nyan tacok muphom nyoe bahasa geutanyoe teungku. Meunyoe bahasa ureuëng nyan kon kana istilah droe. Jadi, lôn cok kesimpulan lagée treuk, bahasa istilah nyoe bila membawa, menakal, memindahkan istilah dari satu golongan ke golongan lain adalah suatu hal yang membahayakan. Maka, meunoe mantong leubeh kureueng, meunyoe na salah, nyoe lôn lakée perbaiki bak gurée-gurée lôn tuan mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.